pandang, yang selalu menganggap adat Minang itu lebih baik dari adat orang lain. Apakah itu yang dikatakan adat bersendi syarak, syarak bersendi kitabullah? Kalau memang begitu, ternyata orang Minang itu munafik, lebih jahiliyah daripada orang jahiliyah di zaman dulu, yang selalu membeda-bedakan manusia dengan tingkat keturunan dan harta benda. Cukuik! Jan barkicau juo lai, saingganyo kau musti turut parentah den. Aden ko mamak kau, kamanakan saparentah mamak, itu caro adat awak. Adat tu jan kau rubah-rubah. Adat awak indak lakang di panas, indak lapuak di hujan. Baa kato ang, barani waang mahinokan adat. Adat basendi sarak, sarak basendi kitabullah, waang katokan adat jahiliah. A nan ka dikutuak ka lah mula lah waang yuang. Kalau baitu urang awak ko panduto. Lain nan dikatokan, lain pulo nan bakarajo. Dikatokan adat basandi sarak, sarak basandi kitabullah, tapi caro palaksanaan adat tu batantangan jo agamo. Ajaran nan sarupo iko lah nan harus dikikih di muko bumi ko mah. Apo tu, ang? Adat ka waang kikih di muko bumi ko? Dek karano mukasuik ang talang di adat, tu adat tu ka ang abihkan yo. Lah abih ubek ang ko mah yuang, ka gaduik lang lai. Bukan karano mukasuik ambo talang, tapi caro adat nan batantangan jo agamo tu nan ka ambo kikih. Apo gunonyo mangatokan adat basandi agamo, kalau caro adat tu indak sasuai jo agamo? Apo agamo tu ka jadi topeng untuak pangalabui urang? Alah, alah tu. Tabik subaransang den mako. Kok waang ndak namuah baradat anti, tinggakan nagari ko. Urang tak baradat tak buliah tingga di siko. Grup Teater Rumah Gadang 83, pimpinan Yus Pilihan, mampasambahkan sabuah dialog adat dalam drama bajudul Manantang Badai. Karya Yus Pilihan. Jadi, berarti ajaran dan hukum-hukum adat kita harus sesuai dengan ajaran dan hukum-hukum agama Islam, ya, Mak? Harus. Kalau tidak begitu, tidak dikatakan adat bersindi sarak, sarak bersindi kitabullah. Makanya ada orang-orang ahli adat itu mengatakan, kalau indak urang Islam, indak boleh mengaku urang Minang. Nah, kalau begitu, Mamak sendiri yang telah melanggar adat dong, Mak. Apa kata kau? Aden kau katakan melanggar adat, ya? Dima kau baraja? Hmm? Mamak jangan marah dulu dong, Mak. Dengar dulu Ema bicara. Cubalah, dima salah den iko? Barani kau mangatakan den malanggar adat? Begini, Mak. Barusan Mamak kan mengatakan bahwa adat kita harus sesuai dengan ajaran Islam. Iya. Kenapa Mamak melarang Ema berhubungan dengan Uda Tamrin? Karena antara kita terdapat perbedaan. Kita keturunan datuk-datuk, dia tidak. Jadi antara keluarga dia dengan keluarga kita tidak seukuran. Tegak tidak sama tinggi, duduk tidak sama rendah. Berjenjang naik, bertangga turun. Kita adalah golongan tingkat atas, sedangkan dia golongan rendah. Menurut cara adat, orang yang golongan rendah itu tidak bisa diterima jadi urang sumando oleh keluarga datuk-datuk, karena bisa menjatuhkan martabat keluarga datuk-datuk itu. Kalau ada terjadi yang demikian, pasti tidak akan diterima secara adat. Berarti orang itu sudah tidak beradat lagi. Nah, kalau begitu berarti adat itu bertentangan dengan ajaran agama Islam dong, Mak? Di mana pula latak bertentangannya di kamu? Tentu Mamak lebih tahu dalam masalah ini. Tuhan mengatakan dalam Al-Quran bahwa manusia itu adalah makhluk yang paling mulia di muka bumi ini. Dan Tuhan tidak membeda-bedakan di antara manusia itu. Baik dia orang kaya, orang berpangkat, orang miskin, orang cacat, dan lain-lain itu. Nilai mulia seseorang di mata Tuhan bukanlah dari harta, pangkat, ataupun gelar, tapi Tuhan menilai dari budi pekerti. Tuhan tidak akan menilai seseorang yang berpangkat tinggi dan kaya raya sebagai orang yang mulia, kalau budi orang itu tidak baik dan tidak patuh pada perintah-Nya. Begitupun sebaliknya, Tuhan pasti menilai mulia kepada orang yang berakhlak baik dan taat kepada perintah-Nya, walaupun dia seorang yang miskin yang dianggap rendah oleh manusia. Kenapa Mamak menganggap rendah kepada keluarga Uda Tamrin? Karena dia orang miskin dan tidak keturunan datuk-datuk. Apakah itu tidak menyalahi ajaran Islam? Apabila menyalahi ajaran Islam, berarti menyalahi ajaran adat. Karena adat bersendi sarak, sarak Alah, alah. Jan bakutuba yo ko lai. Bangkik sabarasang den iko beko. Ka cadiak pulo kau dari den. Iko mamak kau Sutan Malelo, tau kau ndak? Batanyolah kau di nagari ko, alun ado lai urang nan barani manyolang den. Tibo di kau pulo ka kabur gambar. Alun tahapuih salema kau lai, lah pandai pula manyalahkan den. Ema bukan menantang Mamak, Mak. Hei, cubo kau dengar. Kalau kau masih mau dikatakan urang Minang, kau harus patuh dengan adatnya. Orang Minang harus perintah mamak. Apalagi kau ini perempuan. Orang perempuan hanya menurut apa yang diperintah laki-laki. Ema mau patuh dan menurut, Mak. Jangankan kepada Mamak, adat kita, kepada siapapun dan adat manapun Ema akan patuh, asalkan ajarannya sesuai dengan ajaran Islam. Tapi kalau untuk mengikuti adat yang membeda-bedakan manusia dengan tingkat keturunan dan harta benda, apalagi menganggap kaum wanita sebagai orang yang tidak berarti, yang harus mengikut saja apa kata laki-laki, Ema tidak mau, Mak. Karena jelas menyalahi hukum Islam dan bertentangan dengan Pancasila. Kalau di zaman sekarang ini masih terdapat paham seperti itu, berarti orang itu lebih jahiliyah dari orang jahiliyah di zaman dulu. Kalau orang yang begitu masih mengaku beragama Islam, berarti dia adalah orang munafik dan tidak menghargai perjuangan Nabi Muhammad yang telah mati-matian memperjuangkan untuk mengangkat derajat wanita dan menghilangkan perbudakan yang membeda-bedakan manusia dari tingkat keturunan. Apalagi di Minangkabau ini, Mak. Dari dulu sudah dibuktikan persamaan hak antara laki-laki dan perempuan itu, yaitu dengan adanya seorang raja perempuan yang berkuasa di Minangkabau ini dan mengambil garis keturunan dari ibu. Kenapa Mamak selaku orang Minang yang beradat masih menganggap rendah terhadap perempuan dan memandang rendah kepada keluarga Uda Tamrin? Cukuik! Jan barkicau juo lai, saingganyo kau musti turuik parentah den. Aden ko mamak kau, kamanakan saparentah mamak, itu caro adat awak. Cukuik! Jan barkicau juo lai, saingganyo kau musti turuik parentah den. Aden ko mamak kau, kamanakan saparentah mamak, itu caro adat awak. Adat tu jan kau rubah-rubah. Adat awak indak lakang di panas, indak lapuak di hujan. Ema tidak merubah adat, Mak. Kalau adat yang bersendi syarak, syarak bersendi Kitabullah tu pasti tidak lekang kena panas dan tidak lapuk kena hujan. Setan kamu! Kok namuah kamu manuruik, turuik. Kok tidak, barkiraplah. Tabang hamburlah kau ka Jawa tu. Aden ka pai lai. Kamanakan cilako. Tunggu dulu, Mak. Ini kiriman Uda. Indak. Ini kiriman Uda. Indak. Indak parlu di den. Di den lai tabali. Ondeh, Ema. Baa kau solang saja mamak kau, Nak. Turuik sajalah apa katanya. Nah, Mak, bagaimana mengikutinya, Mak, kalau yang diikuti itu salah? Kok salah bana? Dia kan mamak kau, Nak. Biar dia mamak juga, kalau kita tahu dia salah, masa diikuti? Dosa dong, Mak. Iya, kita orang Minang ini harus saparentah mamak, Nak. Iya, kalau mamak itu benar, kita harus patuh. Tapi kalau mamak itu salah, biar kita keponakan, kita harus meluruskannya dong, Mak. Antahlah, eh. Kok bagitu kata kau, bagitu malah. Di den indak talap madokinyo doh. Ah, sumbayanglah lai, buliah lalap. Ambiaklah ka aia. Yoklah, Mak. Bos, bos. Buat siapa, Pak? Buat saudara Tamrin. Wih, Tam, Tamrin. Iyo, Bos, ah. Ini ado surat buat awak. Dari mano, Mus? Biaso, dari kampuang. Woi, telegram, woi. Bukannyo surat. Dari mak awak ngongkon kau baliak barangkali, Tam. Mungkin jadi juo awak nak pesta. Woi, jangan bakalakar juo kau tu, oi. Kacang padi jan disulo, yo. Indak manyulo, Tam. Mano tahu. Kalu lah jadi rasan wong di kampuang tu, cubo bukaklah dulu, Tam. Jadi. Mak mano, Tam, isi? Pecaknyo kau tu lah tamenung bae. Ah, iyo manyuruah pulang, Mus ah. Ang Gaek sakik. Hah? Mak kau sakik? Iyo. A baa ka den ko, Musa? Eh, kalau lah memang mak awak tu yang sakik, tapakso baliaklah kau tu, Tam. Aku raso sakik mak kau tu gara-gara itu jugo barangkali. Mungkin iyo, Musa. Sabab sajak si Ema pulang 4 bulan nan lalu, lah tigo kali Ang Gaek bakirim surek. A soal itu juo baru. Batambah runciang, Mus. Kabanyo kini si Ema tu ndak buliah kalua rumah, bakuruang dalam kamar. Abuaknyo alah dicukuanyo di mamak. Kalau mak itu, tapakso baliaklah kau tu, Tam. Kalau idak, dak pacak sudah urusan tu. Lamo-lamo kagek, pacak mak kau tu yang mati mikiakan itu bae. Kalau idak, si Ema tu sesek. Tapi, jo apo den ka baongkoi, Mus? Omong ke baelah dulu ke bos tu. Kalu-kalu bae pacak minjam duit buat ongkos baliak. Ndak, Mus. Cobo baelah dulu. Kalau idak, jingoklah bae telegram ni ke dio. Bulan kapatang ko, aden lah minjam pulo kumbali. Nah, tu dio nah bos ke sini. Apo tu, Tam? Iko, Da, telegram dari amak di kampuang. Amak sakik. Amak ang sakik? Iyo, Da. Tapaso pulang tu. Baa ka pulang, Da? Kalau urang gaek sakik, ndak dapek mangatokan baa ka pulang doh. Tapi. Tapi apo? Ongkos? Iyo, Da. Nan ongkos ndak usah ang rusuahkan. Sabananyo saluruah pagawai ko di sampiang gaji nan batarimo satiok bulan tu, ado sabagai tambahannyo dari den. Satiok bulan kasadonyo den masuakkan tabanas manuruik tingkek gajinyo masiang-masiang. Iko memang indak pernah den agiah tahu. Sabab kaparaluan pitih tu untuak kapantingan mandadak sarupo kini ko. Tabanas waang sabulan 5.000 rupiah. Alah bara lamonyo ang bakarajo siko? Lah 2 tahun 3 bulan, Da. Kalau 2 tahun 3 bulan, bararti tabanas ang lah 2 tahun tu. Sabab 3 bulan partamo salamo maso parcobaan alun batabanas lai. Jadi bararti ado pitih ang ditabanas 120.000 tu. Alah pukua bara ari kini? Pukua 10, Da. Ah, masih bisa takaja. Pailah waang ka rumah, mintak buku tabanas tu ka uni ang. Ambiak lansuang ka kantua pos. Dari sinan taruih sakali ka Kamayoran, ko pitih pambali tiket. Alhamdulillah. Tarimo kasih banyak, Da. Ah, katokan ka uni ang sakali bahaso waang ka pulang bisuak pagi. Jadi, Da. Ambo pai dulu, yo, Da. Jadi, pailah. Upik, tu bunyi oto baranti di labuah di muko. Oto dari Jawa agaknyo. Caliak ka pintu, kok mamak kau pulang. Jadi, Nek? Iyo, barangkali, Nek. Ado urang laki-laki turun manjinjiang koper. Urangnyo itam, basisunguik. Iyo. Iyo, si Tamburin. Ma nyo anak den? Eh, Nenek kan sakik. Jatuah beko, Nek. Indak. Aden indak sakik lai doh. Ma nyo anak den si Tamburin? Tu nyo kamari. Ma nyo? Iko ambo, Mak. Ondeh, Nak. Baa bapadiakan amak cako, Nak? Indak talok di amak lai doh. Lah ka mati amak lai ko, Nak. Eh, eh, Amak. Ambo pulang kok Amak manangih? Baa ka indak, Diang? Ampia indak basuo awak lai. Ai tu ndak dapek di awak doh tu. Tuhan punyo kuaso. Umua ko diganggaman-Nyo. Mandoa sajolah awak. Ma tu kamanakan ambo, Mak? Iko kan kamanakan waang ko, si Upik. Iko si Upik ko. Ondeh, lah gadang kamanakan mamak ko mah. Iyo, Mak. Upik lah sikolah, lah mangaji. Oh, lah sikolah. Lah mangaji bagai? Alah, Mak. Kapatang ko rapor Upik, ciek angko 7-nyo. Nan lain? Angko 5 sajo? Indak, Mak. Nan lain angko 8 sadonyo. Tapi, Mak, baju sikolah Upik salai sajo. Indak batuka-tuka. Itu ka itu sajo. Salai sajo? Iyo, Mak. Nenek indak bapitih ka mambalikan. Mintak balikan di angku. Berang-berangnyo ka Upik. Bialah. Bisuak Mamak balikan. Tas jo sapatu bagai lai? Sapatu lai, sapatu bakeh Etek Dewi diagiah angku. Oh, tas lai ado? Upik sikolah pakai tas sasoi sajo nyo, Mak. Tas sasoi apo ko? Itu, Mak. Tas plastik nan tipih tu. Oh. Upik, Upik. Sumbayang lai? Lai, Mak. Kalau indak sumbayang kan, badoso awak, Mak. Masuak narako awak beko. Upik sumbayang limo kali sahari. Baconyo Upik dapek sadonyo. Upik, beko lah bacurito tu. Bao lah naiak mamak kau dulu. Eh, iyo. Lupo Upik. Malah naiak, Mak. Mamak auih kali. Upik ambiak aia lu. Jadi, malah. Ayah ka ma, Mak? Ayah waang pai ka sawah. Sabanta lai tibonyo tu. Pabilo waang dari Jawa, Nak? Tadi pagi, Mak. Kapatang ambo tarimo telegram dari amak. Tadi pagi ambo lansuang barangkek jo kapa tabang. Jo kapa tabang? Dima ang buliah pitih, Nak? Uda Anas tampek ambo karajo tu mambalikan tiket, Mak. Minumlah, Mak. Ko aia teh. Tapi, pisangnyo ndak ado doh. Pisang lah abih ditabang angku. Bialah, Pik. Aia ko sajo jadi. Jadi, si Aneh Uda Sema tu nan mambalikan tiket ang? Iyo, Mak. Antu lai elok co itu bana inyo. Baa mangko kaluarganyo di siko sarupo itu bana? Baa kaluarganyo, Mak? Deh, Nak. Kok indak dek inyo, indak ka co itu bana doh badan den. Iyo bana indak tasudu-sudu ditiak kato-katonyo nan kalua doh. Sabana paik. Kok sainggo paik-paik kambek, mungkin tamakan juo baru. Iko lah paik ubi, Nak, indak talulua lai doh. Bialah, Mak. Basaba sajo. Sarahkan sajo ka Nan Kuaso. Tuhan tu labiah tahu. Lah payah den basaba, Nak. Tapi tadanga juo di talingo ko. Apo lai mandanga nasib si Ema tu kini. Dulu baru tibo dari Jawa, lai acoknyo kamari. Sajak katahuan dek mamaknyo, lah dikuruangnyo paja tu kini. Ai indak buliah kalua rumah. Abuaknyo lah bacukua. A kini ko inyo sakik indak makan-makan. Lah kuruih kabanyo. Baa mangko caro itu bana, Mak? Si Ema tu indak juo namuah manuruik kato mamaknyo. Keceknyo kalau indak jo waang, bialah inyo indak balaki sampai mati. Nan den takuikkan, kok saseknyo beko, ah, tantu waang nan ka dikabek urang. Ah, itu ndak usah Mak rusuahkan. Kalau awak indak basalah, indak ka baa. Batambah pulo jo mamak waang lah sato pulo bangih ka den. Dek ulah itu juo tu Tamburin. Iyo sabana malang awak, urang bansaik indak babanso ko. Usah sarupo itu mangecek, Mak. Ndak paralu doh awak dimuliakan dek manusia hanyo dek karano harato dan katurunan datuak-datuak tu. Kalau ka mambuek awak jadi sombong dan mamandang randah kapado urang nan tak punyo. Apolah aratinyo awak dimuliakan dek manusia, tapi dibanci dek Tuhan? Labiah mulia baru urang bansaik indak babanso nan barakhlak tinggi di mato Tuhan daripado urang kayo sarupo itu. Pandangan manusia tu hanyo untuak dunia, Mak. Awak di dunia ko ndak ka lamo doh. Kalau Kok itu kan iyo. Tapi, antahlah eh, indak dapek di den manyabuiknyo doh. Kini baa nyo raso badan Amak? Kok nyo badan den ko indak baa-baa doh. Tapi dek karano itulah tu nyo badan den ko indak dapek digarikkan. Luluah rasonyo sagalo pasandian den. Bialah. Ah, jan itu Mak pikiakan juo lai. Bialah nak ambo manyalasaikan. Ambo mandi dulu yo, Mak. Mugarik lah ampia. Beko sudah mugarik, ah, nak ambo pai turuik Mamak. Ndak usah lah ang turuik mamak ang kini. Balapeh panek lah ang dulu samalam ko. Ah, barisuak ari kan Jumaik. Biasonyo mamak ang sudah sumbayang, ah, singgah nyo tu kamari. Ah, jadilah kalau baitu. Ambo mandilah dulu yo, Mak. Pailah. Ka musajik sajolah mandi yo. Lakeh baliak. Tibo pulo ayah ang beko. Jadi, Mak. Malah. Malah. Amak sadang sumbayang. Sia tu? Aden. Oh, Mamak. Ah, naiaklah, Mak. Ha, waang Tamburin. Pabilo ang tibo? Kapatang sanjo, Mak. Lah ampia mugarik. Ha, basalam lah ciek lu. Lai ka Jumaik ang tadi? Lai, Mak. Lai ambo caliak-caliak Mamak tadi, indak nampak dek ambo. Iyo. Aden lah agak lambek tibo, mituang kurang sehat. Tapaso lah den ka dapua dulu. Kurang sehat baa, Mak? Antah. Salemo. Si Neti kama? Tapi inyo lah basikola SMA di Batusangka. Oh, iyo, yo. Eh, Tuan. Lah lamo Tuan naiak? Baru. Baru ka tibo. Duduaklah dulu, Tuan. Ambo sanduakkan nasi sabanta. Jan nasi lai, Malah. Aden lah makan ka pai bajumaik tadi. Kopi se lah. Sabananyo kapatang malam ambo lah ka pai ka Barua pai maliek Mamak. Tapi kato Amak barisuak sajolah. Ah, barisuak Mamak ang kamari tu nyo pulang bajumaik, katonyo. Iyo. Nan waden sakali saminggu tu tatap kamari. Ah, lai ambo dapek kaba, Mak. Baso Mamak lai tatap kamari. Sakurang-kurangnyo pai maliek pisang. Indak maliek pisang sajo, Tam. Eh, tantu iyo indak. Tu sia pulo ka maliek, kalau indak Mamak? Baa kok takana pulang? Ndak talok lai iduik di Jawa. Ah, itulah mangko den banyinyia jo dari dulu. Indak taka waang ko doh nan ka iduik di Jawa tu, apo lai basikolah. Ndak ado potong waang ko nan ka manjadi dotor doh. Ah, baa nyo kini? Indak basuo kecek den. Bukan. Bukan karano itu ambo pulang. Tapi, ambo dapek kawek dari Amak manyuruah ambo pulang, karano baliau sakik. Oh, bak nantun. Ah, baa nyo kaba di Jawa kini? Kalau di Jawa, biaso sajo. Nan diri ambo sakadar makan jo pambayia urang sakolah, alhamdulillah, lai lah. Jadi, baa rancana waang? Ka babaliak juo ka Jawa tu? Kalau indak ado alangan, dima Amak lah sehat nanti, ayo. Manuruik pikiran den, ndak usah lah dikana jo Jawa tu lai. Di siko sajo lah. Indak iyo doh tu, kalau ka lapeh-lapeh makannyo, mambuang-buang maso sajo nyo tu. Elok baru di siko sajo. Ranggek ang tatolong, kamanakan ang tacaliak. Tapi, ambo ka basikolah. Alah, jan barasian ka jadi dotor juo lai, Tamburin. Indak babaun bagai tunjuak den doh, waang ko ka jadi dotor. Lai jaleh dek ang. Urang nan bisa jadi dotor, jadi insinyur tu urang nan lai padek ikonyo. Sadangkan si Neti kapatang ko ka masuak SMA sajo kok indak baganja dulu dak dapek, apo lai ka jadi dotor. Mungkin barangkali nilai si Neti indak manuahi syarat untuak tarimo. Baa lo indak ka manuahi syarat? Buktinyo inyo luluih dari SMP. Luluih dari SMP tu iyo. Tapi untuak manyambuang ka SMA tu, kan dipiliahnyo pulo. Mano pontennyo nan labiah tinggi, ah, itu diambiaknyo tu. Ndak. Kini ko ndak manga-manga jo ponten jo cadiak jo pandai sikola doh, Tam. Nan paralu pitih. Bialah buntu bana utak, randa bana ponten. Lai ka jadi boco aluih. Kalau pitih lai padek, sadonyo salasai. Salah tu, Mak. Kok di maso panjajahan dulu, ayo tu. Nan bisa basikola anak urang kayo-kayo jo anak urang bapangkek sajo. Kini ko awak lah mardeka. Siapo sajo nan ingin basikola, dek pamarentah dibukakkannyo jalan. Bahkan di maso pambangunan kini ko, pamarentah mainginkan supayo saluruah rakyat Indonesia ko manjadi urang tadidik sado. Jan sampai ado juo urang nan tak pandai tulih baco sarupo di zaman panjajahan saisuak. Untuak itu, pamarentah mandirikan sikola sabanyak-banyak, sampai ka pelosok-pelosok dibangun sikola-sikola inpres. Iyo, dek pamarentah dibukakkannyo jalan, tapi kok indak bapitih di ma lo ka manjadi? Ang katokan malaikat guru sikola ang tu, ka makan kapua guru tu dek ang. Mak, nan guru sikola pamarentah tu, ai duiknyo lah dijamin nagara tu, Mak. Indak anak sikola nan manggajinyo doh. Kok iyo lah dijamin, baa mangko urang ka masuak sikola tu alun tantu lai ka ditarimo sikolanyo, lah pitih nan ditanyokannyo dulu. Ah, itu mungkin sikola swasta, Mak. Indak swasta, indak pamarentah, samo sajo nyo, Tam. Kalau sikola pamarentah indak, Mak. Tapi kok ado juo prakteknyo sarupo itu, jan pamarentah Mak salahkan. Mungkin palaksanaannyo di bawah nan manyalahgunokan karajonyo. Kalau nan dari pamarentah, asa utak lai namuah, kamauan lai ado, ka lua nagari bisa sikola tanpa mangaluakan biaya sandiri. Pamarentah mambiayai. Kok iyo lai macam itu, baa mangko waang bakure jo dulu baru bisa basikola? Baa mangko indak mintak pitih ka pamarentah tu? Kalau ambo namuah bisa sajo, Mak. Tapi prinsip ambo sabagai saurang putra Indonesia, salagi ambo sanggup untuak mambiayai sandiri, ambo ndak namuah mambabankan ka pamarentah. Sabab masih banyak nan lain nan harus dipikiakan dek pamarentah tu. Suko ati ang leh, iyo lah cadiak ang, lah santiang ang kini. Eh, kok mamak berang? Baa nak ka berang? Dek ulah cadiak ang tu aden nan manangguangkan. Manangguangkan baa, Mak? Kan ndak panah mamak mambayiakan sikola ambo doh. Mambayiakan iyo indak, tapi sajak ang basikola di Jawa tu karajo ang mambuek malu, mariangik. Mambuek malu baa, Mak? Kok basikola bana ambo ndak maabihkan arato doh, Mak. Ndak manjua manggadai doh. Manyeso urang bagai ambo indak. Mamak jua sawah pusako dulu mancaliak pun ambo indak pitih. Abih mamak bao sadonyo ka Barua untuak maelok rumah si Neti. Mamak gadaikan parak untuak sikola si Neti juo baru. Ambo raso alun ado karajo ambo nan salah, Mak. Dima lataknyo ambo mambuek malu? Itu urusan den. Kok den ka manjua, ka manggadai, dak usah waang ikuik campua. Aden mamak di rumah ko. Satu-satunyo urang nan barhak maitam mamutiahkan di siko. Kalau paralu jo waang-waang bisa den jua, dak ado urang ka malarang. Ambo tahu, kalau mamak adolah satu-satunyo mamak nan bakuaso di rumah ko. Tapi, kuaso mamak tu mamak salah gunokan. Karajo mamak banyak nan indak pado tampatnyo. Karajo waang nan indak pado tampaiknyo, mambuek malu, lai jaleh dek ang. Apo karajo ambo mambuek malu, Mak? Karajo waang mampaulakan kamanakan Sutan Malelo tu, itu nan mambuek malu, lai jaleh dek ang. Ambo ndak pernah mampaulakannyo, Mak. Soal hubuangan tu biaso. Biaso anak bujang bahubuangan jo anak gadih, salagi masih dalam bateh adab dan sopan santun. Itu ndak salah. Tapi, kalau ambo malarikan anak gadih urang atau manggaduah bini urang, itu yo salah tu. Soal waang bahubuangan jo anak gadih, aden ndak malarang doh. Tapi, jan jo si Ema tu, dan jan badukun-dukun. Sia nan badukun, Mak? Sia nan badukun? Waang. Sajak dari Jawa sampai ka kampuang ko, gadang ketek, tuo mudo tahu sadonyo, baso waang mampadukunkan paja tu. Masya Allah, Mak. Alah iko pulo gadang ambo, saingek ambo alun panah ambo barurusan jo dukun lai doh, Mak. Jangankan untuak maniayo urang, untuak kaparaluan nan lain-lain pun ambo indak panah badukun doh. Ambo tahu, Mak, baraso parbuatan badukun tu indak baiak. Salah-salah bisa mambuek awak jadi musyrik, manduokan Tuhan. Baa paja tu mangko sarupo itu? Kok indak ado barado, ndak ka mungkin paja tu ka tagilo-gilo ka ang. Apo ka diarokkannyo ka ang? Mak, manusia ko kapalo nan samo bulunyo, Mak. Nan pandapek balain-lain. Mungkin manuruik panilaian mamak, ndak ado nan ka diarokkannyo dari ambo, karano mamak mungkin manilai dari segi materi. Urang tu barangkali manilai dari segi lain, Mak. Dek karano ado nan katuju dinyo mangko inyo sarupo itu tu, Mak. Kok katuju bana dinyo waang, dek kaluarganyo indak katuju, ka manga ang? Ambo ndak maso, Mak. Tapi salagi si Ema tu mancintoi ambo dan maarokkan ambo ka jadi suaminyo, salagi indak malangga hukum, ambo akan tatap bausaho, Mak. Badoso ambo kalau mangecewakan urang nan maarokkan sasuatu nan ado di ambo. Kalau waang manyalahi hukum, indak badoso ang? Kalau nan ambo salahi tu hukum Tuhan, badoso, Mak. Tapi kalau hukum nan dibuek dek manusia, ndak, Mak. Hukum adat waang langga. Adat Minang ko basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Ndak samo jo malangga hukum Tuhan waang tu. Tantang nan ma adat tu nan ambo langga, Mak? Adi ambo iyo alun jaleh caro adat awak ko lai. Ah, itu mangko jan mamandai-mandai surang. Batanyo dulu apo ka dikarajokan kalau awak ndak tahu. Kok santiang bana waang basikola kalau indak tahu jo adat, ah, indak ado gunonyo doh. Elok baru sarupo den ko. Bialah indak basikola tapi baradat. Batanyolah waang di nagari ko, sia urang ndak tahu jo Sutan Baro. Ah, jadilah, Mak. Kini malah ambo tanyo, tantang nan ma bana adat nan ambo langga. Kok nyato ambo basalah, ambo kumbali. Kok patuik dihukum, ambo jalani. Ayo malah bitu. Iko mangarengkang-rengkang sajo ang. Alun ka bara waang lai do, Tamburin. Kalau waang nak tahu, hubuangan waang jo si Ema tu ndak sasuai manuruik adat. Ndak sasuainyo di ma, Mak? Tamburin, manuruik caro adat awak, si Ema tu adolah katurunan urang datuak-datuak, urang nan paliang tinggi darajatnyo di Minangkabau ko. Dan awak ko katurunan urang biaso sajonyo. Jadi, kalau urang sarupo awak ko jadi sumando urang datuak-datuak tu, ah, indak ka ditarimo urang caro adat doh. Antah kok namuah waang dikatokan urang ndak baradat. Jadi, itu manuruik caro adat Minang tu, Mak? Iyo, baitu ari nan manjawek, pusako nan batarimo nan turun-manurun sampai kini. Itu nan dikatokan mauji samo merah, manimbang samo barek, saukua mangko manjadi. Aratinyo bana, kok urang datuak-datuak tu mancari sumando harus urang datuak-datuak pulo. Jadi, malatakkan sasuatu tu harus pado tampeknyo. Ah, kalau baitu caro adat awak, Mak, ah, wajar kalau urang lain mangatokan adat Minang ko adat kuno. Pantas sabagian generasi mudo Minang nan iduik di zaman kamajuan kini ko banci kapado adat. Jaleh kalau adat nan sarupo itu adolah adat urang jahiliah. Baa kato ang? Barani waang mahinokan adat? Adat basandi sarak, sarak basandi Kitabullah waang katokan adat jahiliah. Ah, nan ka dikutuak kalamullah lah waang yuang. Apokoh caro nan Mamak katokan tadi tu tamasuak adat basandi sarak, sarak basandi Kitabullah juo tu, Mak? Iyo, itu caro adat awak. Kalau baitu, urang awak ko panduto. Lain nan dikatokan, lain pulo nan bakarajo. Dikatokan adat basandi sarak, sarak basandi Kitabullah, tapi caro palaksanaan adat tu batantangan jo agamo. Ajaran nan sarupo iko lah nan harus dikikih di muko bumi ko, Mak. Apo tu, ang? Adat ka waang kikih di muko bumi ko? Dek karano mukasuik ang talang di adat, tu adat tu ka ang abihkan yo. Lah abih ubek ang ko mayuang, ka gaduik lah ang lai. Bukan karano mukasuik ambo talang, tapi caro adat nan batantangan jo agamo tu nan ka ambo kikih. Apo gunonyo mangatokan adat basandi agamo, kalau caro adat tu indak sasuai jo agamo? Apo agamo tu ka jadi topeng untuak pangalabui urang? Alah, alah tu, tabik subaransang den lai mako. Kok waang indak namuah baradat, anti, tinggakan nagari ko. Urang tak baradat tak buliah tingga di siko. Baiak, Mak. Tapi sabalun ambo maninggakan nagari ko, ambo ingin tahu bana dulu, sampai dima bana kabanaran adat awak nan dikatokan basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Kalau tanyato samo jo nan Mamak katokan tadi, ambo ka mancubo maeloknyo. Kalau indak bisa, ambo rela pai dari nagari ko. Dan akan ambo itamkan nagari Minangkabau ko untuak salamo-lamonyo. Indak bisa. Sainggonyo kalau waang indak namuah manarimo adat nan balaku nagari ko, waang buliah angkek kaki dari siko. Cari nagari lain nan adatnyo bisa sasuai jo salero waang. Kok indak iduik di rimbo samo jo baruak, nan adatnyo bisa bak kato ang, namun nan adat indak bisa dirubah-rubah. Bisa sajo, Mak. Kalau adat tu lah indak sasuai lai jo zamannyo, pasti adat tu ka barubah. Kalau dahulu urang mambungkuih jo karisiak, ah, kini ko karisiak tu ndak paguno lai, Mak. Lah baganti jo plastik. Nan karisiak tu lah tingga dalam parak jadi sarok. Kok karisiak iyo bisa barubah, tapi nan adat ko indak ka barubah-rubah doh. Adat awak indak lakang dek paneh, indak lapuak dek ujan, dibubuik indak layua, diasak indak mati, sabab adat tu basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Sadangkan Ulando jo Japang manjajah nagari awak ko, ah, indak bisa marubah adat tu doh. Kalau adat nan basandi sarak, sarak basandi Kitabullah tu, ayo indak ka lakang dek paneh, indak ka lapuak dek ujan doh. Siapo sajo indak ka bisa marubah. Tapi kalau adat caro Mamak tadi tu, indak adat basandi sarak, sarak basandi Kitabullah tu doh, Mak. Tapi adat basandi dunia, dunia basandi pitih. Ah, mungkin si Tamburin bisa marubahnyo, Mak. Piraun waang, aden pulo ang malintangi yo. Jan pado takireng dek kaki den beko. Aden ka pai lai. Awas ang, den kaadukan waang ka Datuak Katumangguangan. Saujuik awak, Mak. Ambo yo ka mangadukan mamak pulo ka baliau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuaklah. Baa Angku? Batua tapanah Angku nampaknyo. Indak. Eh, sia garan Angku Mudo? Lupo-lupo ingek ambo. Ah, lupo Angku jo ambo, yo? Dikatokan lupo indak pulo, dikatokan indak, iyo agak ragu ambo. Ambo Tamrin, Angku. Anak Pak Malim Rajo di Caniago. Oh, iyo. Ah, baru ingek ambo. Anak si Ramlah, adiak mandiang Khadijah, ka? Iyo, Angku. Ah, basalamlah ciek dulu. Kamanakan Sutan Baro malah kironyo. Marilah, kamarilah duduak. Jadi, Angku. Oh, iko rokok, Angku. Eh, anto di sinan, di lapiak ko lah duduak. Kalau caro kampuang sarupo ikonyo, duduak baselo, kok rokok, ako daun anau jo tambakau Payokumbuah. Samo sajo, Angku. Pabilo si Tamrin tibo? Ambo tibo ari Kamih sanjo. Alah 3 ari. Tapi baru kini talakik maliek Angku. Indak baa tu. Namonyo awak baru tibo. Tantu sahari duo ari balapeh panek dulu. Dima si Tamrin salamo ko? Nan ambo salamo ko di Jakarta, Angku. Bakarajo apo manggaleh? Dikatokan bakarajo, antah. Dikatokan manggaleh, indak pulo. Jadi anak buah urang, Angku. Karajo lapau nasi. Indak baa tu doh. Nan paralu lai indak karajo salah. Tapi di sampiang itu, ambo masih basikolah, Angku. Dima basikolah? Kuliah di bagian kedokteran, Ngku. Dan juo ambo maikuti kursus-kursus di bidang agamo. Rancak tu. Lai bisa juo basikolah sambia karajo. Lah sampai dima sikolah tu kini? Kok ndak ado alangan, mudah-mudahan satahun lai salasai, Ngku. Syukurlah, batambah juo urang cadiak di nagari awak ko. Nenek kama, Ngku? Nyo pai ka sawah, pai maanta nasi. Urang sadang basiang, nan ambo baru ka tibo pulo ko. Oh, duduaklah sabanta dulu, nak ambo. Ndak usah, Ngku. Ndak usah maambiak-ambiak aia pulo. Ah, lah dapek basuo jo Angku ko sajo, lah mujua ambo raso. Pai rapek Angku tadi? Indak. Dari kampuang dalam, ado kamanakan sadang mambuek etongan di sinan. Ka bakawin, Ngku? Iyo. Etong tu baru bamulo baru. Tapi nampak-nampaknyo indak pulo basasuaian. Nan indak sasuai nan laki-laki apo nan padusi, Ngku? Indak. Antaro kaduo urang tu lah samo sukonyo, tapi mamak dari nan padusi tu indak sasuai, nan tipaik di awak. Di segi apo nan indak sasuainyo, Ngku? Kalau manuruik inyo di segi adat, itulah mangko ambo dimintaknyo untuak manyalasaikan. A baa mangko adat wak ko acok bana manjadi batu panaruang di masarakat awak ko, Ngku? A nampak-nampaknyo memang adat awak ko indak bisa lai untuak diterapkan di zaman kamajuan ko, Ngku. Baa mangko si Tamrin bapandapek sarupo itu? Karano pandangan adat awak ko talalu sampik, Ngku. Dan caro adat tu banyak nan batantangan jo hukum, baiak hukum agamo maupun hukum nagara. A itulah sababnyo mangko generasi mudo kini ko banyak nan antipati taradok adat tu. Manuruik pandangan si Tamrin, di segi apo adat awak ko nan batantangan dangan hukum agamo ataupun hukum nagara? Banyak, Ngku. Dari segi katurunan sajo alah jaleh batantangan jo agamo. Agamo maambiak garis katurunan dari bapak, sadangkan di Minangkabau ko dari ibu. Apokoh itu indak batantangan, Ngku? Oh, itu nan Tamrin katokan batantangan jo agamo tu. Di antaronyo itu, Ngku. Tapi masih banyak nan lain. Tamrin, nan dikatokan batantangan manuruik agamo tu mangarajokan nan dilarang atau maninggakan nan disuruah. Itu batantangan namonyo. Sadangkan maambiak garis katurunan dari ibu tu, indak ado satu ayat pun atau satu hadis pun nan malarang maambiak garis katurunan dari ibu. Jadi, baarti maambiak garis katurunan dari ibu tu indak batantangan jo agamo. Tapi, baa mangko indak manuruikkan caro agamo sajo? Karano manuruik pamikiran urang tuo kito dulu, dengan maambiak garis katurunan dari ibu tu, hak si anak akan labiah tarjamin. Sabab saurang ibu indak ka mungkin untuak indak baakui anaknyo, karano urang banyak nan tahu bahaso inyo nan lah manganduang, dan inyo pulo nan malahiakan. Sadangkan saurang bapak bisa sajo indak baakui anaknyo, walaupun anak dengan istrinyo nan sah, sabab sulik untuak mambuktikannyo. Dan iko memang banyak tarjadi. Banyak anak nan indak diakui bapaknyo, dek karano curiga istrinyo babuek sero jo urang lain. Apo lai di zaman moderen kini ko, dengan adonyo bank sperma, urang lah bisa manjadikan anak nan indak tahu sia bapaknyo, dengan jalan manyuntikkan sperma itu ka rahim saurang ibu. Apo nan ka tajadi, kalau ibunyo tu indak maakui pulo bahaso itu anaknyo, sadangkan bapaknyo indak tantu? Tambahan pulo, ado sabuah hadis mangatokan, parnah saurang sahabat batanyo kapado Nabi Muhammad, "Kapado siapo kami harus babuek baiak, ya Rasulullah?" Partanyaan tu sampai ampek kali diulangi dek sahabat tu. Satiok sahabat batanyo nan tigo kali dijawab dek Nabi, "Ibumu." Nan kaampek baru dijawabnyo, "Bapakmu." Wajar bukan, kalau adat awak ko maambiak katurunan dari ibu? Baiaklah, kalau nan itu indak batantangan. Tapi, nan lain masih banyak. Di segi apo lai nan tampak dek si Tamrin? Agamo manyuruah awak babuek baiak dan malarang babuek salah. Iyo. Tapi, baa mangko ado papatah adat nan babunyi, "Titian biaso lapuak, janji biaso mungkia"? Sadangkan dalam Al-Quran di Surek Al-Maidah ayat 1, Tuhan berfirman, nan aratinyo, "Hai orang-orang yang beriman, tepatilah janjimu, karena menepati janji itu adalah wajib." Kan jaleh tu, Angku, bahaso papatah tu batantangan dengan ayat tu. Ah, itulah, Tamrin. Mangko awak ko indak buliah doh mangatokan sasuatu kalau awak alun tahu nan sabananyo. Buliah awak mangatokan elok kalau lah tampak manfaatnyo. Indak buliah mangatokan buruak kalau alun tantu mudaratnyo. Untuak mangatahui mudarat jo manfaat tu, kito harus manilai dengan teliti. Indak bisa jo kiro-kiro sajo doh. Apo lai untuak mambarikan panilaian tarhadap adat awak Minangkabau ko. Sabab ungkapan-ungkapan adat awak ko indak sacaro gamblang doh. Karano urang Minangkabau ko mampunyoi parasaan nan sangaik aluih dan arih bijaksano. Mangkonyo untuak manyampaikan sasuatu indak paralu tembak lansuang doh. Cukuik jo kato-kato kiasan sajo. Jadi, papatah nan Tamrin sabuik tadi tu, itu adolah suatu kiasan atau paringatan untuak urang nan mambuek janji. Kato-kato tu diucapkan satalah awak mambuek janji, supayo awak ingek baso janji tu acok mungkia. Jan sampai janji tu dipabuek tu mungkia pulo. Jadi, kato-kato titian biaso lapuak, janji biaso mungkia tu indak buliah diucapkan satalah awak mungkia janji doh. Badoso awak, sabab janji tu wajib untuak ditapati. Itulah sabananyo, baiak manuruik adat, baiak manuruik agamo, satiok awak bajanji harus mangatokan insya Allah, sasuai jo sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kalau kamu berjanji dengan suatu perjanjian, hendaklah dengan kata insya Allah." Bah, alah paham? Alah, Ngku. Tapi di segi nan lain, banyak lai nan alun ambo mangarati, Ngku. Di bidang apo lai? Cubolah sabuik. Kok lai dapek di ambo, ambo tarangkan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Sutan Baro. Masuaklah, Sutan. Ah, kabatulan bana, Ngku. Pucuak dicinto ulam tibo, sumua digali aia datang. Alai malah di siko paja. Duduaklah dulu, Sutan Baro. Bato tasanga-sanga bana nampaknyo. Apo nan tajadi? Iko paja ko, anak si Malin indak baradat ko, ambo mintak ka Angku usia inyo dari siko. Kaluakan inyo dari adat. Jadi, indak bana mamak usia, ambo ka pai juo. Tapi kok pai ambo bakatantuan, bajalan ambo bacarokan. Nan ka bajalan baitu sajo, ayo alun lai doh, Mak. Indak ado caro untuak urang indak baradat. Kalau caro adat mamak, ayo tu, Mak. Di ambo bana ndak paralu doh adat nan sarupo adat mamak. Adat mamak baa nan ka lamak di mamak surang. Alah tadanga dek Angku tu, diadokkan Angku bana inyo mangatokan indak paralu baradat. Nan indak paralu di ambo adat caro mamak, Mak. Sabab adat mamak tu nak gadang surang sajo. Indak bisa. Pokoknyo urang nan indak namuah baradat indak buliah tingga nagari ko. Sadangkan urang lain masuak ka nagari ko harus tunduak jo adat. Batananglah, Sutan Baro. Usah tarabo-rabo sajo. Alun tantu lai ujuang pangkanyo di ambo, Sutan lah nak mausia mangaluakan sajo. Kan alah Angku danga sandiri tadi. Inyo indak paralu adat lai. Malah adat tu ka dikikinyo. Indak ciek-ciek, Angku. Karajo bagai banyak nan salah, mambuek malu. Karajo mamak banyak nan salah. Adat mamak tu nan ka ambo kikih. Apo karajo den nan salah, Diang? Apo karajo den mambuek malu? Mamak manjua manggadaikan arato pusako, maniayo dunsanak kamanakan, sampai-sampai ka pisang-pisang nan di suduik dapua mamak angkuik sadonyo ka rumah mamak. Itu urusan den. Aden mamak di rumah tu. Kuaso di tangan den, batali buliah den irik, batampuak buliah den jinjiang. Itam kato den itam, putiah kato den putiah. Ndak bisa, Mak. Kaciak tau gadang pandai, bialah ambo kamanakan, nan ambo bakuaso pulo jo arato tu, Mak. Alah jaleh bana diang adat tu, Tamburin. Caro adat awak kamanakan saparentah mamak, apo kato mamak kamanakan tingga maiyokan. Itu ndak caro adat awak tu doh, Mak. Tapi caro adat mamak surang. Kalau nan caro adat awak nan mamak tu kabanaran, Mak. Bialah mamak bana, kalau nyo lah gilo, indak mamak lai tu doh. Alah bakandak bana salero ang tu, Tamburin. Alah ka tatahan makan kaki den. Lai lamak katupek Bangkulu, Diang. Ditanam tumbuah digabuak gadang, Mak. Surang ko kamanakan Sutan Baro nyo. Apo kato ang? Rasokan lai ko, Diang. Hah? Hop. Ah, elok-elok, Mak. Tan Baro, antikan. Aduh. Aduh, kaki den, Angku. Lapehkan Tamrin. Duduak sinan. Tan Baro duduak siko. Tantukan itam putiahnyo dulu, Ngku. Sutan nak mancari elok, apo nak mancari buruak? Kalau nak elok, ikuik kato ambo. Duduak sinan. Jadi, Ngku. Masya Allah. Iyo sabana indak bapikia tuan-tuan nampak di ambo doh. Lai tantu di tuan-tuan, dima tuan-tuan kini ko. Untuang lai indak ado urang nan tahu. Kok tahu urang Caniago tajadi banta jo kalai di ateh rumah anak kamanakannyo, antaro mamak kamanakan urang Piliang, kama muko ambo, ambo suruakkan. Lah kalanya kapalo ambo di urang. Maafkan ambo, Ngku. Bukan mukasuik ambo nak mambuek cabua, tapi dek tapaso mambela diri. Kok indak lakeh Angku ka tangah tadi, antahlah, apo nan ka tajadi. Jaleh bakapeh iduang, Tamburin. Kok lai iduang ambo nan bakapeh indak baa doh, Mak. Ndak ado si buyuang ka tapakiak, ndak ado si upiak nan ka tangiak. Nan cameh ambo kok mamak mati dahulu, baralah ka kutuak dunsanak kamanakan harato pusako mamak abihkan. Nak mati tagak waang apo nak mati badarah, Tamburin? Cukuik, Sutan Baro. Kok tuan-tuan badarah tenggi, ambo badarah padeh pulo. Tapi alam laweh padang lapang ambo sadiokan. Tuan-tuan harus tahu tu. Kini ko apo nan mukasuik tuan-tuan? Nak mancari karuah apo nak mancari janiah? Mancari janiah, Ngku. Kalau nak janiah, dangakan kato ambo. Nan kini Sutan Baro pulang dulu. Bao bapikia samalam ko. Barisuak pagi datang ka rumah si Ramlah. Di sinan kito salasaikan. Nan si Tamrin beko sabanta lai pulang. Kalau barisuak di rumah indak baurang, Ngku. Ayah, amak jo si Upik ka pai ka Batusangka maresokan amak. Bialah, indak baa tu doh. Awak sajo jadi. Baa, alah Sutan Baro? Jadi, Ngku. Ambo parmisi lah dulu. Jadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Angku. Ah, naiaklah, Angku. Jadi ka Batusangka, Malin? Iyo, Angku. Baru sabanta ko baliau barangkek. Ah, duduaklah, Angku. Jadi. Eh, atau basadio-sadio bana, Tamrin. Jan basusah-susah pulo lai. Indak, Angku. Iko memang lah disadiokan amak tadi, sabalun baliau pai. Minumlah, Angku. Jadi, oh, Sutan Baro alun tibo lai? Alun, Ngku. Sabanta lai tibo nyo tu. Ah, baa nyo kaadaan urang gaek? Apo nan taraso sakik dinyo? Kalau manuruik baliau, ndak baa. Ah, nampaknyo baliau tu sakik dek pikiran barangkali, Ngku. Iyo mungkin, sabab indak ciek-ciek nan dipikiakannyo. Ah, tu mamak datang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Naiaklah, Mak. Duduak, Mak. Talambek ambo tibo, Ngku. Amak si Neti lah damam pulo. Damam baa pulo? Dek salemo, Ngku. Minumlah, Mak. Ko aia Mamak. Ah, jadilah, Sutan Baro, Tamrin. Iyo, Ngku. Adopun awak batamu-tamu kini ko untuak manyalasaikan bangkalai nan kapatang. Untuak mancari kusuik nak salasai, karuah nak buliah janiah. Kan iyo baitu? Iyo, Ngku. Nan sabananyo kini ko di ambo sandiri alun tantu lai nan ujuang pangkanyo nan panyabab kusuik tu. Kini kok iyo kusuik ka disalasaikan, tantu bacari ujuang pangkanyo dulu, baru basuluri ciek-ciek. Di sinan kusuik bisa salasai. Jadi, ka Sutan Baro lah ambo batanyo dulu. Tolong tarangkan apo bana nan manjadi panyabab mangko tumbuah silang sangketo antaro Sutan Baro jo kamanakan. Ah, baiaklah, Ngku. Sabananyo nan niat ati ambo kapado Tamburin ko elok, Ngku, yaitu sabagai surang mamak taradok kamanakan, nak mambawo inyo ka jalan nan baiak, Ngku. Basalah inyo ambo sapo, tapi inyo salah tarimo, malah ambo nan disolang. Apo kasalahan nan dilakukannyo? Kalau kini ko lah banyak, Ngku. Nan dilarang adat dibueknyo, anak gadih urang digaduahnyo, adat ka dikikinyo, dan ambo sabagai mamak dibalutanginyo. Iyolah barek tu, Sutan. Barek, Ngku. Mangkonyo mamintak ka Angku usianyo dari nagari ko, kaluakan dari adat, Ngku. Alun ka sampai di sinan bana lai, Sutan Baro. Tapi Sutan urang baradat. Dalam manyalasaikan suatu parkaro, kalau lai bisa salasai di mamak, cukuiklah di mamak sajo. Kok indak, baru dibawo ka pangulu. Ah, kalau indak juo, patuik disidang kito sidangkan. Jadi, tantang nan ma bana adat nan dilangganyo, anak gadih sia nan digaduahnyo, adat di ma nan dikikinyo, dan mamak nan ma nan dibuluntanginyo. Kamanakan Tuan Sutan Malelo digaduahnyo, Ngku. Lah nyato urang tu urang datuak, urang nan tinggi darajatnyo di nagari. Ah, itu urang digaduahnyo. Dima pulo ka buliah sabuah ameh jo loyang? Sutan Baro, kalau hanyo sakadar hubuangan antaro anak bujang jo anak gadih, salagi masih dalam bateh adab sopan santun, itu indak salah doh. Nan salah malarikan anak gadih urang, atau marabuik marampeh bini urang, itu iyo salah tu. Jadi, indak tamasuak sumbang kalau urang kabanyakan sajo manyumando ka urang datuak-datuak tu, Angku? Nah, di siko lah latak salah siliaknyo, lah dapek sarang panyakik basuo di urang dukun. Sutan mangaku urang baradat, tapi baa nan isi kanduangan adat tu bana nan indak tantu di Sutan. Kalau Sutan nak tahu, di Minangkabau ko ukuran mulia dan kayo urang indak karano gala dan harato doh, tapi dinilai dari budi. Sabab nan paliang tinggi nan baharago di alam Minangkabau ko adolah budi. Nan hakikinyo di Minangkabau ko tingkatan manusia tu samo sadonyo, sasuai jo ajaran Islam nan mangatokan manusia adolah makhluk nan mulia di muko bumi ko. Tapi nan mulia di muko Tuhan adolah urang nan barakhlak baiak dan tawakal. Makonyo ado papatah babunyi, nan kuriak kundi, nan merah sago, nan mulia budi, nan elok baso. Kalau adat Minangkabau ko mampabesokan manusia dari tingkek katurunan harato bando, mangko indak bisa lai dipasangkan adat basandi sarak, sarak basandi kitabullah, sabab lah manyalahi hukum agamo. Tapi baa mangko urang datuak-datuak tu banyak nan marasokan dirinyo labiah dari urang nan indak datuak-datuak? Malah banyak urang katurunan datuak-datuak itu nan indak namuah manarimo minantu urang kabanyakan sajo, karano takuik martabatnyo ka jatuah. Itu sabananyo bukan pandirian urang Minangkabau dan bukan caro adat awak, Sutan Baro. Tapi itu adolah pandirian urang awak nan panjilek kapado Balando di zaman panjajahan dulu. Urang nan lah dimakan politik Ulando untuak mamacah balah masyarakat Minangkabau ko. Itu pulolah sababnyo mangko parjalanan adat awak kini ko lah banyak nan balain. Nan isi kanduangan adat tu bana nan lah banyak nan indak tantu di urang lai. Sainggonyo banyak caro-caro urang jahiliah nan tabawo-bawokan, nan mambuwek generasi mudo Minangkabau ko manjadi antipati taradok adat. Namun sangaik disayangkan, generasi mudo tu sandiri indak namuah manggali nan mampalajari nan sabana adat tu. Taunyo hanyo mambanci sasudah mancaliak lahianyo sajo. Jadi, dima lataknyo papatah nan babunyi, "Tagak samo tinggi, duduak samo randah, bajanjang naiak, batanggo turun," tu, Angku? Bukankoh itu mangatokan baso urang awak ko indak samo sajo doh, Angku? Indak, Sutan. Adopun papatah nan Sutan sabuik tadi tu adolah sistim pamarentahan nan dijalankan di Minangkabau. Nan dikatokan tagak samo tinggi, duduak samo randah tu adolah paham nan dianut dek Datuak Parapatiah Nan Sabatang dalam manjalankan pamarentahan di Lareh Bodi Caniago. Sadangkan paham bajanjang naiak batanggo turun tu, adolah caro Datuak Katumangguangan dalam mamarentah lareh Koto Paliang. Walaupun dalam alam Minangkabau ko tadapek duo paham dalam maatur pamarentahan, namun kaduo paham tu tatap mampunyoi dasar nan samo, yaitu mupakat. Kalau baitu, indak jatuah doh martabat urang Datuak tu kalau maambiak minantu siapo sajo doh, Angku? Indak. Asa minantunyo tu lai babudi luhur, baakhlak tinggi, dan tawakal kapado Allah. Walaupun inyo indak urang datuak, indak urang bapangkek, lai ka jadi urang nan bansek takarak aleh. Namun urang tu tatap mulia. Usakan urang datuak, sadangkan Zainab adiak Abdullah, sahabat Nabi, nan akhirnyo manjadi istri Nabi, saurang bangsawan nan kayo rayo di zaman itu, lai indak jatuah martabatnyo doh, karano kawin dengan saurang budak nan banamo Zaid bin Haritsah, anak angkek Nabi. Ma nan tenggi martabat datuak tu daripado martabat sahabat Nabi tu? Ah, itu kan di zaman dulu, Angku. Sadangkan di zaman dulu, urangnyo masih jahiliah, lai indak baa doh. Apo lai di zaman kini ko. Kalau kini ko urang nan bapandirian sarupo tu, baarti urang tu labiah jahiliah daripado urang jahiliah dulu. Jadi, indak talarang manuruik adat urang nan bakawin sarupo itu, Angku? Indak. Nan talarang banikah kawin manuruik adat ado 24 banyaknyo. Sadang dalam agamo hanyo 17. Larangan nan tujuah lai bukanlah badasarkan halal dan haramnyo nikah, tapi samato-mato karano parasaan pri kamanusiaan dalam masyarakat. Naknyo jaleh bana, baiaklah nak ambo sabuikkan satu parsatu. Nan partamo, mangawini urang padusi nan masih basuami. Kaduo, mangawini ibu sandiri. Katigo, mangawini nenek sandiri, baiak nenek dari ibu maupun nenek dari bapak. Kaampek, mangawini dunsanak bapak, baiak adiak ataupun kakaknyo. Kalimo, mangawini dunsanak ibu, baiak kakak atau adiaknyo. Kaanam, mangawini anak sandiri. Katujuah, mangawini anak padusi dari dunsanak laki-laki. Salapan, mangawini anak padusi dari dunsanak padusi. Sambilan, mangawini cucu sandiri. 10, mangawini ibu tampek kito manyusu. 11, mangawini mintuo. 12, mangawini anak tiri. 13, mangawini istri ayah atau ibu tiri. 14, mangawini istri anak kanduang. 15, mangawini dunsanak kanduang. 16, mangawini dunsanak sapasusuan. 17, mangawini anak dunsanak dari padusi ibu. Nan 17 tu adolah manuruik sarak. Sadangkan tambahannyo nan tujuah dari adat, yaitu, satu, mangawini jando dari salah saurang anggota kaluarga kito nan sasuku, kalau kaluarga tu masih iduik. Duo, mangawini padusi nan badunsanak jo bekas istri, kalau istri tu masih iduik. Tigo, mangawini urang sasuku. Ampek, mangawini padusi nan badakek rumah jo bekas istri, kalau istri tu masih iduik. Limo, mangawini bekas istri kawan, kalau kawan tu masih iduik. Anam, mangawini bekas istri mamak atau kamanakan. Tujuah, manalangkai dalam talangkai, yaitu mangawini padusi nan sadang dipinang urang lain. Jadi, salain nan 24 tu, walaupun jo siapo sajo buliah banikah kawin, asa lai sasuai kaduo balah pihak. Kalau baitu, ayo rancak adat awak ko, Ngku. Walaupun salamo ko baru tantu di ambo rantiang-rantiangnyo sajo, mako dari siko katek, aka ambo sigi dahan jo batangnyo, Ngku. Ambo kali sampai ka ureknyo. Syukurlah, kalau si Tamrin lai bisa mamahaminyo. Ambo mintak kok dapek urang mudo-mudo Minangkabau nan saroman Tamrin ko, basamo-samo andaknyo manggali isi kanduangan adat tu, supayo bisa kambali kapado dasar adat tu sandiri, yaitu adat basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Hilang andaknyo sakalian paham-paham jahiliah nan masih tabawokan dek sabagian urang awak ko, nan mambuek sinis urang lain taradok adat awak. Insya Allah, Ngku. Aka ambo usahokan. Bah, Sutan Maro, alah tarang di Sutan tu? Alah, Ngku. Iyo juo bak kato Angku. Anggan batanyo sasek di jalan. Untuang lai ado Angku. Kok indak, antahlah. Ka baa lah nasib pasisia oto, gigi masuak gas tatakan, ban pacah di panurunan, rem dipijak pacah pulo. Untuang lai supir bapangalaman, inyo nan indak ilang aka, setir dapek dikuasoinyo, salamat juo ka tujuan. Ah, tarimo kasih ambo tantang itu, Angku. Salain daripado itu, Angku, salamo kito barundiang dari kapatang sampai kini, dek bangih kato tarompek, dek rabo kaki taayun, tantu martabat Angku lah talinteh, gadang Angku lah talendo. Ah, bari maaf ambo tantang itu, Angku. Jadi, ambo maafkan. Angku Datuak Katumangguangan. Yo. Ombak basabuang, angin baseru, guruah patuih badantam-dantam, ujan turun, badai pun tibo, lah oleng biduak di lautan. Kok tak datang pincalang dari lauik, aka handam karam kasudahannyo. Tapi nan kini, lauik tanang, angin salasai, ujan taduah, badai pun hilang, salamaik biduak di lauik tan tarapuang-apuang di bawah riak. Nan mukasuik cito dalam ati, kok dapek angin nan salasai, takayuah biduak ka ilia andaknyo. Nak buliah tacapai tanah tapi, tajapuik juo gadai nan lamo. Makasuik Tamrin, tantang hubuangan Tamrin jo si Erma tu? Iyo, Ngku. Insya Allah, ambo usahokan. Urusan itu bialah nak ambo marundiangkan dulu jo pangulu urang Malayu. Buliah nak baliau manyampaikan ka Angku Sutan Malelo. Mudah-mudahan kalau lai basuo rueh jo buku, ka buliah kandak si Tamrin tu nyo. Nan parsoalan kini ko kan alah jaleh duduaknyo tu. Baso asa lai saagamo, buliah banikah kawin jo siapo sajo, kacuali nan 24 tadi. Jadilah, Ngku. Ah, manuruik ambo tantang itu. Nan kini ko, karano kusuik alah Angku salasaikan, karuah lah bapajaniah, lah duduak tunggua taguliang batang, lah tarang jalan bakeh lalu. Mako, basyukur ambo pado Tuhan, batarimo kasih ambo kapado Angku. Ah, baitu pulo kapado mamak ambo Sutan Baro, tarhadap kato ambo nan talompek, muluik nan tadorong, ataupun tangan nan tajambo, ah, bari maaf ambo di mamak. Usah diagiah ambo barutang. Mungkin kalau amak lai indak baa-baa doh, 2-3 ari ko ambo baliak ka Jakarta. Samo-samo, Tamburin. Di den bana baitu pulo. Alah, kan alah salasai namonyo tu. Alah, Angku. Kini sabagai panutuik dari ambo, kok lupo-lupo maingaikkan ko, awak salaku mamak, tau-taulah jo dunsanak, pandai-pandai jo kamanakan. Kok gadang usah malendo, cadiak usah nak manjua. Ingek papatah adat, kaluak paku kacang balimbiang, tampuruang lenggang-lenggangkan, dibawo nak rang saruaso. Anak dipangku kamanakan dibimbiang, urang kampuang dipatenggangkan, tenggang nagari jan binaso. Anak dipangku jo pancarian, kamanakan dibimbiang jo pusako. Baitu wari nan bajawek, pusako nan batarimo. Baitu pulo kapado Tamrin. Awak sabagai kamanakan, batanyo kalau dak tahu, baraja kalau nak pandai. Usah mamandai-mandai surang. Kok iyo Tamrin ka babaliak ka Jakarta, maafkan ambo dunia akhirat. Kito sudahi sajo sampai di siko dulu, manunggu kaba salanjuiknyo. Marilah kito samo-samo mambacokan. Alhamdulillahirabbil alamin. Ah, baitulah angku-angku, mamak-mamak, sarato dunsanak kasadonyo, lah samo kito dangakan curito nan bajudul Manantang Badai, serial partamo. Sabuah dialog adat dalam drama nan disampaikan dek grup teater Rumah Gadang 83 dari Jakarta. Asuhan ambo sandiri, Yus Pilihan. Adopun pelaku-pelakunyo, Muhammad Nur Sutan Baro sabagai Mamak Tamburin, dibaokan dek Afrizal Ces. Romlah sabagai Amak Tamburin, dibaokan dek Ismawati Agus. Erma sabagai pacar Tamburin, dibaokan dek Yuli Ishak. Yusuf Sutan Malelo sabagai Mamak Erma, dibaokan dek Henry Nelvi. Samsiar sabagai Amak Erma, dibaokan dek Emi Basir. Anas Sutan Palito sabagai Uda Erma, dibaokan dek Ridwan Effendi. Datuak Katumangguangan sabagai panghulu suku Piliang, dibaokan dek Barnus Ali Mangkuto Rajo. Agus sabagai supir oto, dibaokan dek Niswarman Caniago. Musa sabagai kawan karajo Tamrin, dibaokan dek Mus Oskandar. Sabagai tukang pos dibaokan dek Sutino. Sadangkan si Ketek Lado Kutu Upik Nilam Sari dibaokan dek Dewi Ningsih Kesuma sabagai kamanakan si Tamrin. Sarato nan tapek pado badan diri ambo bana, Ayus Pilihan sabagai Tamburin. Ah, sakitu sajo dulu angku-angku, mamak-mamak, sarato dunsanak kasadonyo. Baiak nan di kampuang atau nan di rantau nagari urang, kok lai umua samo panjang, basuo pulo kito di serial nan kaduo curito Manantang Badai nangko, nan kami agiah namo Tarapuang-apuang. Baa jadinyo nasib si Tamburin jo si Erma, marilah samo kito nantikan serial nan kaduo tu, yaitu Tarapuang-apuang. Sambia manantikan lanjutannyo tu, a nan kami arokkan, mudah-mudahan angku-angku, mamak-mamak sarato dunsanak, pueh jo hidangan kami ko. Kalau lai pueh, tolong agiah tahu ka urang banyak. Tapi kok raso kecewa, agiah tahu ka kami, grup Rumah Gadang 83, di Kebun Melati, RT 15, RW 8, nomor 2, Tanah Abang, Jakarta Pusat. Ateh paratian angku-angku, mamak-mamak, sarato dunsanak, kami ucapkan tarimo kasih. Indak lupo pulo ucapan tarimo kasih kami kapado Yang Mulia Buya Agus Abdullah, Sutan Rajo Mudo, nan mambarikan dorongan dan bahan-bahan kapado kami dalam manyusun curito nangko. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.